Azul fell-awen, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nkent yakk i kunemti i d-iyi-d-yuran di Messenger, lakked tid i d-iyi-d-yeǧǧan izen neɣ un mémo vocal, i wakken ad d-temmeslayemt ɣef les rituels i d-fkiɣ sgellina. Win n lqareṣ yeshel. Lqareṣ d lqerfa yeshel maḍi maḍi, tzemrem ad txedmem. Ma yella d win n iṣurdiyen, llant tidak i yi-d-yennan a Sonia ur nesɛi ara zzit n nneɛneɛ. Nebɣa ad t-nexdem, meɛna txuṣṣ-aɣ zzit n nneɛneɛ. Amek ara t-nremplasi? Amek ara nexdem? Ma yella nezmer ad t-nexdem mebla zzit n nneɛneɛ? Ad kent-d-iniɣ pas de panique. Yella wass i d-sutremt kra ɣur-i, nniɣ-akent-d ala? Ha? Zzit n nneɛneɛ tella. Ad teḥwiǧem nneɛneɛ. D'accord? Ad teḥwiǧem nneɛneɛ. Ad teḥwiǧem zzit. Zzit n lluz, neɣ tournesol, neɣ zzit i d awen-yehwan. Même zzit uzemmur, ilaq ad txedmem taxfifat-nni, tinna ur nettfuḥ ara. Tin i s tqellum, tessexdamem i lqelyan, xaṭer tella zzit uzemmur i nessexdam i lqelyan. Tella zzit uzemmur, ha? Neɣ zzit tournesol, zzit n lluz, zzit i d awen-yehwan tesɛam-tt deg uxxam. Zzit, nneɛneɛ, atan d acu ara teḥwiǧem. Wa tessexdmem weḥd-wen deg uxxam. Ihi, tikwal qqareɣ kunemti, tikwal heddreɣ di tlawin, tikwal heddreɣ di tout le monde. A weldi, vive les Français, vive les Américains, qqaren-d you, vous, ur cliɛen ara ma d argaz neɣ d tameṭṭut ukud heddren. Ad teḥwiǧem wagini. Tesɛam yakk yiwen akkagini deg uxxam, i wakken ad teẓdem lqahwa. Ad d-ddmem. Ad d-ddmem nneɛneɛ nwen, ad teẓdem. Ama d nneɛneɛ i tebɣam ad txedmem, ama tebɣam ad txedmem zzit n lqrunfel, neɣ zzit n lqerfa, zzit n lkalitus, zzit n mɛednus, zzit i wen-yehwan, xedmet-tt am akkagi xedmeɣ nekkini. Voilà, ur xeddmeɣ ara aṭas, ad xedmeɣ kan ciṭuḥ, i wakken kan ad wen-d-mleɣ. Ad teḥwiǧem taqerɛet, taqerɛet tamecṭuḥt. Nekkini ddmeɣ-d taqerɛet. Allez. Ah, wid i yennumen setten ar wigi, teẓram wacu-tt taqerɛet-agi-ni. Mulac aɣet-d. Ttnuzun les flocons. Kul ass qqareɣ, j'adore rriḥa n nneɛneɛ. D'accord? Donc, ad teḥwiǧem nneɛneɛ, ad teḥwiǧem zzit, ad teḥwiǧem wagi, i wakken ad tneɣdem neɣ ad teẓdem nneɛneɛ-nni. Wa teḥwiǧem wa, ad teḥwiǧem aṭercun, ttuɣ ur d-nniɣ ara. Teḥwiǧem torchon papier, paper towel. Teḥwiǧem iṭercunen, wa teḥwiǧem lastik. D'accord? Acu ad d-yeqqar Samir-agi, 500 euros? 500 euros i teswa zzit-nni. Eh ben voilà. Ad wen-tt-sḥefḍeɣ amek ad txedmem baṭulis. Di tazwara ad neẓd qbel. Lqahwa-nni, lqahwa, nneɛneɛ. Tettwalim nneɛneɛ? Ilaq ad yuɣal poudre. Neɣ mulac, tzemrem ad t-id-taɣem akkenni. Twalam les sachets-nni n nneɛneɛ i txeddmem latay neɣ la tisane, d widak. Yettriḥi nneɛneɛ, ayckit. D'accord. Ha-t-ah nneɛneɛ-nni, ad t-id-ddmeɣ, ad t-rreɣ ɣer da. Acuɣer ad t-rreɣ ɣer da? Axaṭer ur d-ufiɣ ara lembuḍ. Nniɣ-awen aql-i d tinebgit, mačči deg uxxam. Bon, ulac lembuḍ, yella wagi, c'est bon. Wagi yezmer ad isellek. Non, je vais essayer. Je vais essayer. Attendez, je vais voir. Ad ɛerḍeɣ ad ẓreɣ est-ce que zemreɣ ad skecmeɣ la poudre-agi-nni ar tqerɛet-iw mebla problème. Ah, ur zmireɣ ara. Impossible. Aṭiṭuc-nni-ines d amecṭuḥ aṭas, aṭas. Donc, ha-t-a. Tettwalim. Ma kenwi tettwalim, nekk ur ttwaliɣ ara. Tettwalim-iyi-d aql-i sans manteau, s la jaquette-agi-nni, s la doudoune-inu, parce que qerḥ-iyi usemmiḍ. Lsiɣ sin itrikuten s wadda. Wakken-nni mazal. Sɛiɣ rendez-vous s ṭṭbib, donc je vais dire à mon médecin ce qui se passe. Nettat teẓra, ǧǧu kan ad kkseɣ wagi xaṭer ur t-tteḥwiǧiɣ ara. Axeclaw-agi. Ha-t-an nneɛneɛ. Ha-t-an nneɛneɛ. Les flocons d'avoine. Les flocons. Ɛasset-iyi kan s dictionnaire, stylo rouge, ddmet-d stylo rouge dagi. Tɛasset-iyi-d d acu i d-qqareɣ. D acu i d-nniɣ ɛni? Voilà. Ha-t-an nneɛneɛ. Tura ad waliɣ ma tt-skecmeɣ tura neɣ ala. Ur kcimeɣ, ad d-awiɣ taqerɛet tameqqrant. Wakken kan ad awen-d-sekneɣ. Voilà, atan yekcem. Atan ad t-skecmeɣ s leɛqel, s leɛqel. Wagi d nneɛneɛ. Nniɣ-awen-d mi ara heddreɣ, xedmet-as couper-coller, mačči copier-coller. Copiet-d akk. Gezmet-d akk ayen i d-qqareɣ. Truḥem ad iyi-d-txedmem live. Nekkini comme allen-iw cwiya kan, ur ẓriɣ ara même pas ma ar daxel n tqerɛet i yekcem. Non, berra i d-yeɣli. Ha-t-ah nneɛneɛ. Twalam nneɛneɛ? Tura neḥwaǧ zzit. Ad s-nesmir zzit ar daxel. Twalamt? Ha-t-ah. Eh, ur cfiɣ ara. J'ai dit flocon. Sorry. Flocon. Ulamma qqareɣ dollar, tettaṣam fell-i. Donc, zzit d nneɛneɛ. Nneɛneɛ ad tesɛeddim di tagi. Umbeɛd ad tɣelqem bien comme il faut. Twalam-t-id? Zzit, ad tesxelḍem nneɛneɛ. Walit kan amek yuɣal. Ad twalim. Voilà. Les flocons d'avoine i d-nniɣ, yes. Les flocons. Donc, twalam-t-id? Ad s-nɛiwed. Ad s-nernu zzit. Parce que nekkni d zzit i neḥwaǧ, mačči d nneɛneɛ. Rniɣ-as zzit. Nniɣ-d la recette-agi wwiɣ-tt-id i tidak i yi-d-yennan ur nesɛi ara wagi. De toute façon, ça va me servir ula d nekkini. Twalam amek i s-xedmeɣ? Attan zzit n nneɛneɛ. Ad tcuddem akkagi. S uṭercun. Akked lastik. Ad tt-tjemɛem deg uplakar, di texzat, deg umkan anda ur tt-ikeččem ara yiṭij akked tafat. Ḥaca ṭṭlam. Ilaq ad tt-terrem anda ulac tafat, ulac iṭij. 5 yyam. Pendant 5 jours. Ok? Mi fukkent 5 yyam-nni, nneɛneɛ-nni ad d-iserreḥ irkelli tfenda-ines, rriḥa-ines, l'odeur-ines. Sin akin ad tizmirem ad tesxedmem. Voilà, nemsefham. D acu-t wagi a Dora? Seg llina fkiɣ-awen-d un rituel amek ara d-tawim lullu. Amek ad d-tawim iṣurdiyen. Twalam la vidéo n tgellin neɣ ur tt-twalam ara? Twalam live-nni n tgellin? Neɣ xaṭi? Ad waliɣ ma t-id-afeɣ. Seksa qbel ṣṣut. Radio Numidia. Radio Numidia. Ay, ay, ay. Voilà, tura ad tt-id-afeɣ. Ṣebret-iyi kan, ad awen-d-sekneɣ la vidéo i d-xedmeɣ seg llina. Mačči d tagi, d tagi. Tecfam i la vidéo-yagi, twalam-tt-id ṣṣbeḥ? Twalam-tt-id seg llin? Xedmeɣ-tt-id ṣṣbeḥ-agi. La vidéo-yagi. Tettwalim-d wa? Wagi d zzit n nneɛneɛ. Nniɣ-d bac ad txedmem le rituel-agi, ilaq-awen zzit n nneɛneɛ, rrend, lqerfa, lakk tament. Meɛna, llant tid i d-yennan a Sonia ur nesɛi ara zzit n nneɛneɛ. Anda d-naf zzit n nneɛneɛ di Lezzayer? Dɣa xedmeɣ-awen-t-id tura live. Fkiɣ-awen-d la recette amek ara txedmem deg uxxam. Voilà. C'est bon? Ha-t-an ihi zzit n nneɛneɛ amek i tettwaxdam. Ma yella d lqernfel, kif kif, sɛeddit lqernfel ɣer dagini. Neɣ yella qernfel en poudre, yettnuzu win ineɣden. Lqerfa tella tin ineɣden. Kullec zzit i tebɣam ad txedmem deg uxxam, xedmet-tt akkagi, teǧǧem-tt ad testeɛfu 5 jours, mbeɛd tzemrem ad tt-txedmem. Mačči ḥaca i les rituels i tettwaxdam zzit. Ama zzit n nneɛneɛ neɣ zzit n lqernfel neɣ la lavande. La lavande nenna telha i les cauchemars. Nneɛneɛ telha ad tbexrem yes. Oui, Aïda. Huile essentielle, cannelle et miel. D ayen i d-xedmeɣ ṣṣbeḥ-agi. Telha i ubexxer, ad tbexrem yes. I wakken ad teḥlum. Ma yella yewwet-iken waḍu, ma yella reglen-nwen, zernen-wen, ma yella tesɛam une bronchite, ma yella tesɛam l'asthme, ma yella aṭas n tɣawsiwin umi telha l'huile essentielle n nneɛneɛ. Ok? Voilà. Anɛam, ih, Aïda, akkenni. Il y en a partout chez les herboristes. Partout où, en Algérie? Sers-d l'adresse ihi les herboristes i yellan di l'Algérie. Axaṭer tid i yi-d-iketben ṣṣbeḥ-agi, ǧǧant-iyi-d un message, ay d-qqarent a Sonia, ulac di tmurt. Voilà. Acu d-qqareḍ a Ɛziza, c'est mieux la menthe fraîche, pourquoi? Pourquoi faire la menthe fraîche? D acu? Taw qqareɣ amek ara txedmem zzit. D zzit. Donc, tagi d l'huile essentielle n la menthe. Ok? Merci de m'avoir suivi. Ar tufat.